Chirendete yense mama ke munteke monike ngakoruta jo. Okay. Okay. No problem. Maigane tatachiro monto korukwa nere bosire ebirenge mapema. Okay. Ntate minyoke mite triase Neva. Gakia bana bamintu, gakia bagaka na bangina. Bagaka na bangina. Mwanya goteba nga mwarogi. Mwanya goteba nga morogi. Nge morogi. Abana murama ochimure. Nonya muri kurama. Tiganda batebi ndaba boli gakia bangina. Ayoro cha swika rasite. Oko na weto gatogi. Mwana one. Mwana na karine ndege. Mapema. Mwana na ale machengu life and direct yako tumira chibeza mbaya. Mwana ya pata retrali kunane kwa sata kwa hizi. Msajiri chicho wako kunya. Ndio kukunya chicho talipo. Bona ayoro cha kera kwanya kwa reseka biringa mne ngomaite ligere limali li TV li aje ligere liali no cho Onkorogo kazi ni yana Onkorogo kazi ni yanaje kaki bona ayoro cha manya abako eresa turaba manyanga kibali abako eresa turaba manyanga kibali bona ko ingeru ko menule tukio mo swati oi karante kamiri life and terek nya ko menule bona ngende te ko eresa mugako no maite iganto berete sidingeri kwa bizini anto betel kwa bizini ngingerwe tuki ndos chinchara chiama gorpake chiama goko ndos paka lipstick mapepa ga ane munuga iga egero nchikoba oyoko ereza imagine Omogaka tayari ni gaga kare konda batu taranyora no nebe sara muno ne sukari bona aje ogendrete kwa muri pro nga no roje next week Omogaka ne koretara matabori wi koretari pa kumuchanga kwanza hata baizi umuchanga ngochore ganyaye honi wi kwamanya ku okwero gaje bie komonyene bona ikyo koeresa niki ikyo gotiorroka niki obenugete kabisa igapara ogendete koeresa gaki ngomwana ogo iganyorete teneine life and direct esa iga baba manya ogendete koeresa oyo koeresa omwana yabwate